fakatapu atu e ngāueʻanga pongipongi ko eni. Meʻa kotoa pē tuku ke langilangiʻia pē ʻAfiona. Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke tau hiva mai ʻa e ngaahi veesi ʻi he himi 114, himi ʻiloa ia ko e Laka ke Punake. Te u lau atu pē ʻa e ngaahi veesi pea hili ko ia pea tau toki fakaʻosi ʻi he pongipongi ko eni. Himi 114, ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto, naʻa ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahala, angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Veesi hono nima, kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻa ʻeku tui, Tamai, kiate koe. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe, ʻe Tamai, kiate koe. Veesi fakaʻosi, ʻi he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata, ʻa e ʻofa taʻengata. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he haʻa taulaʻeiki. Fakatapu makehe foki heni ki he fahu, Supiesi. Kuo ʻosi maheni pē pea mo e fahu, mau maheni pē he taimi ko ē. Tapu ki he ʻulumotuʻa, pehē foki fakatapu makehe ki he uitou, Vai, pehē foki he fānau, Silia, Mōsese, Tēpola, Kaʻumaʻā Grace, mo e fanga mokopuna. ʻOatu ʻeku fakatapu ki he ngaahi kaungāmeʻa, Sola pea mo e Pūlangi ʻoku tau kātoa ʻi he kelekele tapu ko eni, koeʻuhi ko e ouau, ʻamanaki ke tau fakamanatu, tatala, pe ko ʻetau unveil ʻa e headstone, pe ko e maka fakamanatu. Ko ʻeku tamai fakalaumālie, ko ʻeku kaungā ngāue, ko hoku tokoua, And also he's my best friend. Ko e kui, ko e uncle, ko e faitangata, ko e tokoua kiate kitautolu he ʻaho. Kae ʻatā mo au kau fakakakato ʻa e ouau toputapu ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou sio hifo ki he polokalama, kuo ʻosi maau pē e ngaahi polokalama, te tau follow pē he polokalama. Pea ko ʻene toki ʻosi ko hono tatala e maka, pea te u fai pē ʻa e fakalotolahi kiate kitautolu heʻetau toki fakaʻosi. Ko ia te tau follow pē ʻi he polokalama, ʻi he muimui pē ki he polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou kole pē ki he lēsoni ʻuluaki ke kātaki fakamolemole ke lau mai lēsoni ʻuluaki. Siosiua vahe 4 veesi 1 ki he veesi hono 7, ʻa ia ʻoku pehē hono fale atu. Pea naʻe hoko ʻo pehē, ʻi he lava atu ʻa e kakai kotoa pē ki he kauvai ʻe taha ʻo Sioatani, naʻe folofola ʻa Sihova kia Siosiua ʻo pehē, Fili ha kau tangata ʻe toko 12 mei he kakai, ko e tangata ʻe toko taha mei he faʻahinga kotoa pē. Pea mou fekau kiate kinautolu ʻo pehē, Mou toʻo mai mei loto Sioatani, mei he potu naʻe tuʻu maʻu ai ʻa e vaʻe ʻo e kau taulaʻeiki, ʻa e maka ʻe 12, pea mou fua ia ʻo ʻave ʻo tuku ʻi homou ʻapitanga, ʻa ia te mou mohe ai ʻi he pō ni. Pea fekau ʻe Siosiua ke haʻu ʻa e kau tangata ʻe toko 12, ʻa kinautolu naʻa ne fili ʻi he fānau ʻa ʻIsileli, ko e tangata pē taha he faʻahinga kotoa pē. Pea naʻe pehē ʻe Siosiua kiate kinautolu, Mou muʻomuʻa ʻi he puha tapu ʻo Sihova ko homou ʻOtua ki loto Sioatani. Pea mou toʻo takitaha ʻa e tangata ʻene maka ki hono uma, ʻo fakatatau ki hono lau ʻo e faʻahinga ʻo ʻIsileli. Koeʻuhi ke hoko ia ko e fakaʻilonga ʻo ka fehuʻi ʻe hoʻomou fānau ki heʻenau mātuʻa ʻamui ʻo pehē, Ko e hā hono ʻuhinga ʻa e ngaahi maka ni? Veesi fakaʻosi, veesi 7. Pea te mou tala kiate kinautolu, Naʻe motuhi ʻa e vai ʻo Sioatani mei he ʻao ʻo e puha ʻo e fuakava ʻa Sihova, ʻi heʻene ʻā ʻi Sioatani. Naʻe motu ʻa e vai ʻi Sioatani, ka ko e ngaahi maka ni ko e meʻa fakamanatu maʻu ki he fānau ʻa ʻIsileli ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole pē ki he fakamolemole kia Tēpola, ko ʻetau lēsoni hono ua. Lau mai ʻetau lēsoni ko ia, fakamolemole. 2 Tīmote vahe hono 4, veesi hono 7, ʻoku pehē, Kuo tau e tau ʻo e lelei, kuo lavaʻi e fakapuepue, kuo tauhi maʻu ʻa e tui. ʻĒmeni. Kole pē ke tau hiva mai, fakamolemole, ki heʻetau follow pē heʻetau polokalama, hiva ko ia, ʻOku ʻi ai ha kolo fungani ʻoku ui ko Hēvani. ʻOku ʻi ai ha kolo fungani ʻoku ui ko Hēvani, kuo teuʻi maʻa e kakai te nau tali ʻa e ʻEiki. ʻIkai ha ngāue lelei telia naʻa pōlepole ai, talaʻofa pē ʻa e Tamai, ko ia Kalaisi. Ha kolo fungani ʻoku ui ko Hēvani, kuo teuʻi maʻa e kakai te nau tali ʻa e ʻEiki. ʻIkai ha ngāue lelei telia naʻa pōlepole ai, he Tuʻi ʻoku taʻeliliua, ʻi he meesi ʻo e māʻoniʻoni, ko e fiefia ʻi he moʻui. ʻIkai ha ngāue lelei, telia naʻa polepole ai, talaʻofa pē ʻa e Tamai, foʻi ʻia Kalaisi. Te u hiva fiefia, ke ʻilo ʻe he kakai kotoa ʻa e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua ʻiate au. He kuo u fononga ki Selusalema Foʻou, te ke lava ki ai haʻo fanauʻi foʻou. Te ke lava ki ai haʻo fanauʻi foʻou. Fakamālō ki he kau hiva, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, he ʻoku tau ʻamanaki lelei ʻa e feituʻu ko ia ʻoku naʻa tau hiva he Saame ko eni, ʻe ʻi ai e Tamai ko eni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia, ko e faingamālie leva ko eni, fakamolemole, ko e taimi eni ke tatala e maka, ko e unveiling e headstone ko ia ʻo Reverend Tupou Toetuʻu. Pea ke tau pasipasi mai. Philippians chapter 3, verse 21. But our citizenship is in heaven, and we eagerly await a Savior from there, the Lord Jesus Christ, who by the power that enables him to bring everything under his control, will transform our lowly bodies so that they will be like his glorious body. Revelation chapter 14, verse 13. Blessed are the dead who died in the Lord, that they may rest from their labors, for their deeds follow them. Loving memory of Reverend Tupou Matāpule Toetuʻu. Amen. Thank you. I need to read the rest of it. Sunrise, the 10th of April, 1950, to the sunset, 18th of August, 2025. Humble servant who dedicated his life to the Lord, who left a permanent mark in our hearts. Great pioneer of love, faith, hope, and joy. Your legacy will continue to live on in us and for the generation to come. Dearly loved and missed by all of your brothers and sisters, family and friends. A man of great faith who loved his God dearly. With a life of dedication to his work, he became a pillar of the community and served diligently. He has touched many lives near and far with his simple, loving lives near and far with his simple, sorry, loving acts and will continue to be greatly missed. Until that glorious day, continue to rest in God's care. Beloved son of the late Sione and Mele Toetuʻu, beloved husband of Vaisili Toetuʻu, forever loved by your children, Cecilia, Mosese, Deborah, and Tehina. Cherished dearly by your grandchildren, Vaisili, Cecilia, Grace, by Faith, Deborah, Hesi, Mosese, Mino, and many more to come. Thank you. Amen. Faingamālie leva ko eni, ʻe maʻu ke tau lotu fakatapu ʻi he maka ko eni. Fakaʻamu atu pē ki he kau faifekau fakamolemole, kapau ko e faifekau koe, kātaki fakamolemole. Lava mai ke tau kau fakataha ʻi hono lotu ʻi he maka fakamanatu ko ia ʻo Reverend Tupou Toetuʻu. Kole pē ke tau hanga ki he ʻEiki ke tau lotu fakatapui. ʻA e maka ko eni ʻoku ko e maka fakamanatu ki he fāmili, ki he tokotaha kotoa pē, pea kiate kitautolu. Ko e meʻa ke tau ʻilo, ko e ngaahi meʻa lilo ʻoku ʻa Sihova ia. Ko e meʻa ʻoku lilo ʻoku ʻa Sihova ia. Ko e laumālie ko ē ʻo Reverend Tupou Toetuʻu, ʻosi maʻu hake ʻe Sihova. Ka ko hotau, ko e ngaahi meʻa lilo ʻoku ʻa Sihova ia ko hotau ʻOtua, ka ko e ngaahi meʻa kuo fakahā ʻo hangē ko ia ʻoku tau mamata ki ai ʻi he ʻaho ni, ko e maka fakamanatu ʻo Reverend Tupou Toetuʻu, ko e ngaahi meʻa kuo fakahā ʻoku ʻatautolu ia mo ʻetau fānau ʻo taʻengata. Sister Vai, this is our koloa ke tau tauhi ia ʻo taʻengata. Ka ʻoku tau fiefia he kuo ʻosi mavahe laumālie ia ʻo Reverend Tupou Toetuʻu fakataha pea mo Sīsū ʻi hēvani. Kole pē tau hanga ki he lotu. ʻOtua Māfimafi mo ʻaloʻofa, ko homau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau hanga atu he momeniti ko eni koeʻuhi ko e mahuʻinga kiate kimautolu. ʻA e ʻaho ni ko e ʻaho mahuʻinga ia kiate kimautolu. Naʻa mo ha toe koloa kuo fakahā mai ʻamui. Ka ʻoku mau toʻo ʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi. Mau fakaʻilongaʻi e ʻaho naʻa ke ui ai ʻa hoʻo sevāniti, ka ko e tamaioʻeiki ki he ʻAfiona. Pea ʻoku mau tuʻu fakataha ʻi he ʻaho ni, pea mo e fāmili, mo e kāinga tui, pea mo e ngaahi kaungāmeʻa, mo e ngaahi maheni, mo e sola, mo e vūlangi, ke mau fakamoʻoniʻi, ke mau fakamanatu ʻi he ʻaho ni ʻa e maka ko ia kuo fakaʻilonga, ʻilonga ia ʻe mamata ki ai ke ne manatuʻi ko e maka eni ʻo Reverend Tupou Toetuʻu. Ka tutupu hake ʻemau fānau, mo e fānau ʻa e fānau, fanga mokopuna, kapau te nau ʻeke, ko e tali ʻa e mātuʻa, ko e maka eni ʻo mo grandpa, ko e maka eni ʻo papa, ko e tangata ia naʻe ui he ʻOtua, ko e sevāniti ʻa e ʻOtua. ʻOku ou manatuʻi ʻa Tupou Toetuʻu ko e faifekau lahi ia. ʻOku ou manatuʻi ʻa Tupou Toetuʻu naʻa ne seevi e community, naʻa ne seevi e puleʻanga, naʻa ne seevi ʻa Nuʻusila ni ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe, naʻa ne fakamoʻui e ngaahi laumālie. Ka pehē ʻoku mau fakamālō atu kiate koe ko ia ʻe ʻOtua, ko e feilaulau kuo fai he fāmili ke fakaʻilongaʻi ʻa e tamaioʻeiki, ko e sevāniti ʻaonga ʻa e ʻAfiona ʻi he lolotonga ʻene ʻi he māmani ko eni. Mau fakatapui atu e maka ki he ʻAfiona. ʻIo ʻOtua, vali taʻataʻa e maka ni. Pea tuku ʻOtua ke ke maluʻi, pea ke fakahaofi ia. He kuo hoko ia ko e koloa ki he fāmili mo kimautolu ʻo taʻengata. Mau fakamālō atu ko ia ko e ngaahi fakaai mo e ngaahi feilaulau kotoa pē. ʻO hangē ko ʻemau mamata ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻa e fakaʻofoʻofa, pea mo hono ngaahi lea, mo hono ngaahi kupu folofola. ʻE kei tuʻu maʻu ai pē ʻa e fakamālohiʻi e tui ʻi he fāmili mo kimautolu e kāinga tui ʻi he ʻaho ni. Tāpuaki mai ʻa e maka ni, pea ke tāpuekina fakataha ia mo kimautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni. ʻI ho huafa pē Sīsū, ko koe pē ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fiefia pē ke toʻo e faingamālie ko eni. Fai pē ha kiʻi fakalotolahi maʻa kitautolu he ʻaho ni. Mei he folofola ko ē naʻa tau fanongo ki ai, mei he folofola hono ʻuluaki. Tohi ko ia ʻa Siosiua, ko e vahe ko ia hono 4, veesi hono ʻuluaki mo e veesi hono 17, pea ʻoku toe loloto e folofola ko eni kapau te tau toe lau ke ʻosi. Ka koeʻuhi ko e siʻi e taimi, lau pē ki he veesi ʻe tolu, ʻe fitu ko ē naʻa tau ʻosi fanongo ki ai, pea pehē foki he lēsoni ko hono ua, ko e fakalotolahi mai ia, ko e lea mai ia ʻa Reverend Tupou Toetuʻu kiate kitautolu ʻi he ngāue naʻa ne fai ʻi he māmani ko eni. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamanatu kiate kitautolu ki he ʻaho ni, hangē ko ia ʻoku mou ʻiloʻi ko ʻetau ʻaho ni ʻoku tau fakamanatu ai, pe ʻoku tau tatala ai ʻa e maka ko e unveiling ʻo e headstone, fakamanatu ʻo e tamai fakalaumālie ko eni kiate kitautolu he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻomi ʻa e taumuʻa ko ia ʻetau ʻi heni ʻi he ʻaho ni, ʻe hoko pē ko e tāpuaki ʻi hoʻo fononga ʻoku fai ʻi he māmani ko eni. Ko e taumuʻa ʻo e ʻaho ni, hangē ko ia ʻoku tau fakataha ai ʻi he kelekele ʻeiki ko eni, pe ko e Manukau Garden fakaʻofoʻofa ko eni, ko hono taumuʻa, ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomi kiate kitautolu ʻa e mahino ko eni ʻuluaki, a visible sign. ʻUluaki ko e visible sign. Ko e tokotaha kotoa pē te ne sio, pe te ne mamata, pe te ne meʻa mai ki he maka ko eni, ʻoku ʻi ai e fakaʻilonga. Ko hono fakaʻilonga, ʻō, ko e maka eni ʻo Reverend Tupou Toetuʻu. Ko e ʻuluaki meʻa ke tau mahino he ʻaho ni, ko ʻetau sio ki he saini, hoko e maka ko eni ko e saini, ko ha meʻa ke ne hanga ʻo ʻateki ʻetau sio, ʻo attract ʻetau sio, ʻi he taimi ʻoku tau haʻu ai. Hangē pē ko e fakatapu, mau lava ki he meʻa fakaʻeiki ko ia ʻo Samson Lelate ʻaneafi. Lolotonga ʻemau tuku ʻo ʻātakai mai, ʻō, ko e maka ʻo hai, ko e maka ʻo hai, ʻe pehē pē ʻa e maka ko eni, ko e taimi te tau sio ai ki he maka, ko e fakaʻilonga ia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa ne hoko ia ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku hoko ia ko e fakaʻilonga ʻi he ngoueʻanga ko eni, pe ko e malaʻe ko eni, hangē ko ia tau ʻiloʻi he ʻaho ni. Pea ko e lēsoni ko hono ʻuluaki, ko e fai, ko e talanoa ia fekauʻaki pea mo e fononga ko ia ʻa e kakai ʻIsileli ke nau aʻu ki he pule, ki he kolo ko ia talaʻofa. ʻA ia ko ē naʻe palōmesi ki ai ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli, te u ʻave kimoutolu ki he feituʻu, ʻe hoko ia ko e feituʻu ke mou moʻui ai, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fononga kakai ʻIsileli pea ke nau, ko ʻenau ʻamanaki ko e final destination eni kia nautolu, ko e feituʻu fakaʻosi eni kiate kinautolu ke nau aʻusia ai ʻa e kolo ko ia talaʻofa. Hangē naʻe lave ki ai e ʻOtua. Pea naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke fakahaaʻi kiate kinautolu, kimuʻa ke mou aʻu ki he kolo ko ia talaʻofa, kuo pau ke u fai ʻeku mana fakaofo kiate kimoutolu. ʻAsi he talanoa pehē, nau aʻu atu ko e ʻamanaki ke nau aʻu ki he kauvai ʻe taha, ʻoku ʻi ai e vaitafe Sioatani. Pe ʻe anga fēfē ʻenau kolosi ko ia ki he vaitafe Sioatani. Talamai he folofola, folofola leva e ʻOtua kia Siosiua, Siosiua, tala ki he kakai ʻo ʻIsileli ʻa e meʻa ko eni. Te u fakamōmoa ʻa e vaitafe ko eni Sioatani, pea te mou aʻa he kelekele mōmoa ko ia ki he kauvai ʻe taha Sioatani. Ko e ʻaho ni ʻoku fai meʻa fakaofo e ʻOtua ki he final destination, ki he life ko ia ʻa Reverend Tupou Toetuʻu, ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. ʻIkai ke teitei ʻamanaki e kakai ʻIsileli ʻe fai ʻe he ʻOtua ʻa e mana fakaofo kiate kinautolu ke nau aʻusia ai e puleʻanga, ʻa e kolo ko ia naʻe fakaʻamu e ʻOtua kiate kinautolu ko ē ke nau ʻalu ki ai. ʻA e fakafetaʻi. Taimi ʻe niʻihi, kāinga tui, ʻi he ʻaho ni, fāmili, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku vivili ʻetau ngaahi fiemaʻu ke tau maʻu ē, ke tau aʻu ki hē. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau nofo ai ʻi he ʻOtua, ʻoku malava pē he ʻOtua ke ne fai e meʻa fakaofo kiate kitautolu. Manatuʻi ko e ʻofaʻi he ʻOtua e kakai ʻIsileli ka naʻa nau talangataʻa lahi ki he kakai ʻIsileli. ʻOku pehē pē hono ʻofaʻi kitautolu he ʻOtua, ko e pē taimi ʻoku tau ʻalu mo tau foki ai mei he ʻOtua, ka ʻoku kei ʻofa pē ʻa e ʻOtua ia. Ka ʻi he taimi ko ē ʻoku tau fakamamaʻu ai ki he ngaahi fekau, mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, hangē ko ē mei he folofola, ʻoku malava ʻe he ʻOtua ke ne fakakakato ʻetau ngaahi fiemaʻu, ʻo fakaaʻu kitautolu ki he ngaahi feituʻu, mo e ngaahi taumuʻa ʻoku totonu ke tau aʻu ki ai. ʻUluaki ia, ʻa e visual sign, ʻe hoko ʻa e fakaʻilonga ko eni, ko e meʻa ʻoku mamata ki ai e kakai, ʻa e fāmili, ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku ne afea mai e feituʻu ni, ʻe hoko ʻene sio ko e fakaʻilonga. Pea ko e fakaʻilonga kāfakafa. He kuo tohi ai e ngaahi folofola, ʻoku tohi ai e fāmili, fakafetaʻi ki he ʻEiki honau hingoa ʻi he maka ko eni. Ko hono ua, fanongo lelei, a reminder of how God called Reverend Tupou Toetuʻu to be his servant. Ko e fakaʻilonga ko eni, ko e fakamanatu ia ʻa e ui maʻongoʻonga ʻa e ʻOtua naʻe fai kia Reverend Tupou Toetuʻu, taimi naʻa ne kei moʻui ai. Pea ko e ngaahi ui leva ko ia, ko e ngaahi ui ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Tau fanongo pē he hisitōlia ʻo Reverend Tupou Toetuʻu. Ko Tupou ko e star ia ʻi he ʻakapulu ʻi Tonga. Naʻa ne kau ia he ngaahi vaʻinga lalahi ʻa e tuʻapuleʻanga ʻi Tonga. Ko e ui ia ʻa e ʻOtua, ko e meʻaʻofa naʻe ʻoange kiate ia. Ko hono ua, ʻa e ui ʻa e ʻOtua naʻe fai ki he tamaioʻeiki ko eni, naʻa ne hoko ko e tokotaha ngāue fakapuleʻanga, ko e ngāue maʻa e puleʻanga ʻo Tonga. Ko hono tolu, naʻe ui mai ʻa Tupou Toetuʻu ki Nuʻusila ni. ʻIkai ke ʻilo ʻe Tupou e taumuʻa, e fiemaʻu ʻa e ʻOtua. Naʻe ui he ʻOtua ʻa Tupou Toetuʻu ke ne hoko ko e sevāniti, ko e faifekau. Naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene faifekau ʻi he local church, ka naʻa ne hoko ko e faifekau ʻi he vāhenga ʻoku ʻi ai e siasi ʻe fā pe nima naʻe ʻoange ke ne tokangaʻi. Going from the local ki he group, ka naʻe ʻikai ke ngata ai, naʻe ui ʻe he ʻOtua ʻa Tupou Toetuʻu ke ne hoko ko e palesiteni ia ʻo e ngāue fakapenitekosi ʻa Nuʻusila ni. Naʻa ne hoko ai ko e tāpuaki. ʻAlu mei he look after pē ki he foʻi siasi ʻe taha, ʻalu mei he siasi ʻe fā pe nima pe ono, pea ʻalu mei ai ki he siasi ʻova ia ʻi he 20 tupu. ʻE ui he ʻOtua e tamaioʻeiki ko eni. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke tau fakamahuʻinga e ʻaho ni, he ko e taimi te tau sio ai ki he maka. ʻŌ, ko e maka ena ʻo Faifekau Tupou Toetuʻu. ʻŌ, ko e maka ena ʻo Faifekau naʻa ne fakamoʻui hoku laumālie. Ko e maka ena ʻo Faifekau naʻa ne fakalotolahiʻi au ʻi he moʻui ki he ʻEiki. Ko hono ua ia ke tau mahuʻingaʻia, pea ke tau manatuʻi. Ko e maka ko eni, ko e fakamanatu e tamaioʻeiki, ko e sevāniti ʻa e ʻOtua naʻa ne ui ke hoko pē ko e ʻaposetolo, ke ʻalu ʻo fakamoʻui e ngaahi laumālie, pea ke tataki kinautolu ke nau aʻusia e puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. Ko hono ua ia. Ko hono tolu, ʻoku ʻomi kiate kitautolu ʻi he faingamālie ko eni, ko e maka ko eni ke fakaʻilonga kiate koe pea mo au, ke tau keep God as a center. Ē? Ke tau tauhi ʻa e ʻOtua mo hono lotolotonga ʻiate kitautolu. Ko e fakaʻamu ē mo e fiemaʻu ke tau nofo ʻi he lotolotonga ko ia ʻo e ʻOtua. Tala mai he folofola ko ē naʻa tau lau, naʻe ʻave puha e fuakava, fokotuʻu ʻi he loto vaitafe ko ia ʻo Soatani, pea naʻe tuʻu ai e puha fuakava mo e kau taulaʻeiki. Ko e puha fuakava ʻoku ne hanga ʻo fakafofongaʻi e lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ko e taimi naʻe tuʻu ai e lotolotonga ʻo e ʻOtua ʻi he vaitafe ko eni, tala mai naʻe mavahe ʻa e vai pea mōmoa ʻa e hala, pea naʻe fakavave leva ʻa e kakai ʻIsileli ke nau kolosi mei he kauvai ʻe taha ʻo e vaitafe ki he kauvai ʻo e talafonua ʻo e talaʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fāmili, kāinga, ʻi he ʻaho ni, fakamanatu mai ʻe Tupou Toetuʻu kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻetau nofo ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ko e lotolotonga ʻo e ʻOtua ʻoku ne lava ke ne fakafetaulaki, pea ʻoku ne malava ke fai meʻa fakaofo kiate kitautolu. Tau pehē he taimi lahi ʻetau poto mo hotau ivi mo hotau mālohi te tau lava ai, te tau lava ai. ʻOku fakangatangata pē poto ʻo e tangata, ka ʻoku toe mahulu hake poto ko ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku toe mahulu ange taimi ʻoku ke nofo ai ʻi he lotolotonga ko ia ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOmi fakaʻosi kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni, ko e akonaki ia kiate kitautolu, hangē ko ia ko e lave ko ia ʻa e folofola. Tohi pē ko ē ʻa Siosiua, ko e konga veesi fakaʻosi ko ia ʻo e tohi ko ē ʻa Siosiua, veesi hono 24, ʻoku ne toe fakamanatu mai kiate kitautolu ke tau ʻilo, pea pehē foki ki māmani, ʻa e nima fai meʻa fakaofo ʻa Sihova. Fāmili, kāinga ʻi he ʻEiki ʻi he ʻaho ni, toe fakamanatu mai he konga fakamuimui ko ē veesi ko ia, pea ke mou manavahē kia Sihova ko homou ʻOtua ʻo taʻengata. Kāinga tui ʻi he ʻaho ni, fiemaʻu pē ke tau manavahē ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ʻetau manavahē ki he meʻa kehekehe, ʻoku kehe ʻa e ilifia mo e manavahē. Ko e manavahē, ko e fiemaʻu ia ke tau submission, ke tau fakavaivai moʻoni ki he ʻOtua. Ko e manavahē ki he ʻOtua, ko e fiemaʻu ia ke tau talangofua ki he ʻOtua. Ko e manavahē ki he ʻOtua, ko e fiemaʻu ia ke tau talangofua, pea ʻikai ke ngata ai, ke tau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ilifia, ko hoʻo ilifia tēvolo, ko hoʻo ilifia ka taha naʻa haʻu ʻo tāmateʻi koe pe ko ha, ko e ilifia, ko e manavahē, fakamanatu mai he folofola he ʻaho ni. Ko e manavahē, ko hoʻo talangofua ki he ʻOtua, ko hoʻo fakavaivai ki he ʻOtua, ʻikai ke ngata ai, ko hoʻo fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fiemaʻu kitautolu ke tau manavahē ki he ʻOtua. He ko e manavahē ʻoku ne hanga ʻo ʻomi e moʻui maʻa mo māʻoniʻoni kiate kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia ʻoku fakamanatu kiate kitautolu, kāinga tui, ʻi he ʻaho ni, ʻoku fiemaʻu ke tau manavahē, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tau ilifia ki he ʻOtua. Fiemaʻu ke tau manavahē ki he ʻOtua. Ko e manavahē ki he ʻOtua, ko hoʻo fehiʻa ki he kovi, ko hoʻo fehiʻa ki he ʻuli, ko hoʻo fehiʻa ki he tēvolo, ko e manavahē ki he ʻOtua, ko e tuku e hikisia, ko e manavahē ki he ʻOtua, ko hoʻo behavior ʻoku fiemaʻu ke ʻoua naʻa ke anga fakatēvolo, ka ke anga fakaʻotua. Kāinga tui, ʻoku maʻu pē ngaahi meʻa kātoa ko eni ʻiate kitautolu. Ka ʻoku toe fakamanatu mai he fakaʻosi ko ia folofola he ʻaho ni. Talamai ʻe Tupou ʻi he feilaulau ko ē ʻi he folofola ko eni, veesi fakaʻosi e vahe ko ia naʻe lau ʻe Sisilia, ke tau manavahē ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e folofola ko ia naʻe lau ko ia ʻe Tēpola, fefine ko eni ʻo Tupou. ʻOku fakamanatu mai ai ʻe Tupou. Naʻe hoko ia ko e sevāniti, ka naʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa naʻa ne fekuki, naʻa ne fehangahangai mo ia. Pea naʻa ne lavaʻi ʻe ia ngaahi meʻa ko ia, naʻa ne tau e tau lelei, naʻa ne lele ʻi he fakapuepue, ka ko e meʻa tēpū ki heʻene moʻui naʻa ne kei puke maʻu pē ʻa ʻene tui. Neongo ko e hā e ngaahi matangi naʻe fehangahangai mo ia, ko e hā e ngaahi meʻa naʻe fetaulaki pea mo ʻene moʻui fakaʻaho ʻi heʻene hoko ko e sevāniti, ne hoko ko e tamai ki he fāmili, ne hoko ko e tamai fakalaumālie ki he siasi. Naʻe ʻikai ke honge faingataʻa. Ka naʻe malava pē ke ikuna ʻa e tamaioʻeiki ko eni koeʻuhi ko e hā, ko e lotolotonga e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga tui ʻi he ʻaho ni, toe lea mai ʻa e folofola kiate kitautolu, folofola hono ua, puke maʻu hoʻo tui ki he ʻOtua. He ko e meʻa ia te ke moʻui ai. Te u fie testimony fekauʻaki mo ʻeku moʻui, ko au ko ʻeku lolotonga fakaakeake mei he fokoutua ko ia ko e stroke. Ka koeʻuhi ko ʻeku tui ko e ʻOtua, ko e ʻOtua fai fakamoʻui. Naʻe ʻohovale mau ngāue, teʻeki ke ʻosi ʻa e māhina ʻe tolu ʻeku stroke kuo u foki ʻo ngāue. ʻOhovale community, ʻohovale siasi, teʻeki ke ʻosi ʻa e māhina ʻe fiha kuo u ʻalu atu ʻo attend he lotu. Ko ʻeku tui, ʻoku ou moʻui ai. Ko e fakalotolahi kiate kimoutolu. Ko e tui ko ia ʻa Reverend Tupou Toetuʻu, naʻa ne ikunaʻi ai ʻa e ngaahi malaʻe kehekehe naʻa ne ʻi ai. Fakafetaʻi. Kāinga tui ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou toe fakamanatu kiate kitautolu. Puke maʻu hoʻo tui ki he ʻOtua. ʻOua te ke tui noaʻia, ko e haʻu pē ha taha tala mai ē pea ke tui. Tui koe ki he ʻOtua, pea mo ʻene folofola. He ko ia te ne hanga fakamoʻui ko ia ʻa koe, ko ia te ne tataki koe, ko ia te ne tāpuakiʻi koe. ʻOua naʻa ʻi ai ha ʻaho kuo mapelu hoʻo tui ki he ʻOtua, pe te ke foki hoʻo tui mei he ʻOtua. Ko e fakalotolahi fakataha mo e taimi naʻe kei hoko ai ʻa e tamaioʻeiki ko eni ko e kaungā ngāue. ʻI ai e ʻaho ʻe taha ʻa e ngaahi tokonaki ʻe niʻihi naʻa ku ongoʻi pē ke u ʻalu he ʻoku ou fiemaʻu e faleʻi mei he tamai ko eni, ʻoku ou fiemaʻu e ngaahi tokoni mei he tamai ko eni. Naʻa ku lele mai he kiʻi meʻalele ʻo fakaheka e tamaioʻeiki ko eni, ʻo ma ʻalu ʻo ma kofi mo ma talanoa ki he anga e ngāue, mo ne hanga ʻo fakalotolahiʻi au. Ko e foha ki he tamai, ko e tamai ki he foha, fekauʻaki pea mo e ngāue. Pea naʻe toʻa ʻa hoku loto, toe tui ʻaki ʻa ʻeku tui ki he ʻOtua ʻi he ngaahi talatalaifale mo e ngaahi tokonaki naʻe fai he tamai ko eni. Ko ia ʻoku ʻikai ke ngalo ia ʻiate au. Ko e taha eni e ngaahi tamai fakalaumālie, ʻoku ne hoko ko e tāpuaki naʻe ʻikai ke u mei pehē ni he ʻaho ni. He ʻikai ngalo ia au, Sisitā Vai. Naʻa ku kei talavou, naʻa ku kei single, teʻeki ke u mali. ʻAlu ki he lotu, pea u fiekaia he taimi lotu, he naʻe houa ʻe ua e lotu, hoʻatā mo e efiafi. ʻOsi e lotu hoʻatā, pea u fiekaia, pea u afe atu he ʻapi e tamai ko eni. Naʻe teuteuʻi he faʻē ko eni mo e fānau e meʻakai lelei. Neongo naʻa ku kei single, kei talavou. ʻI he taimi naʻa ku afe atu ai ki he ʻapi ko eni, naʻa nau teuteu e meʻakai lelei maʻaku. He koeʻuhi naʻa ku friend pea mo e taha e nephew ʻo Tupoutoʻi, ko Siakina, ʻoku ne ʻi heni. Kini, ʻoua te ke foki mei he ʻEiki. ʻOku kei lelei pē ʻa e ʻOtua mei he ʻaho ni. ʻE pehē ai pē ia taʻengata. ʻOku ou lalaka mei he tāpuaki ki he tāpuaki, koeʻuhi ko ʻeku tuʻu maʻu ʻeku tui. ʻOua naʻa ʻi ai ha ʻaho kuo ke foʻi he tauhi ki he ʻOtua. He ko e ʻOtua ia langi, ko e ʻOtua ia māmani, ko e ʻOtua ia kuo ʻaʻana koe, ko e ʻOtua ia ʻoku ne pukepuke ʻetau moʻui. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakaai e tāpuaki, ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakafetaulaki kiate koe. ʻI ai ha ʻaho te ke tangi mamahi, ko hoʻo fiemaʻu mo e meʻa ʻoku hoko palopalema pe ko ha matangi ʻoku ke fepaki mo ia. Ko hoʻo tui te ne fakafiemālieʻi koe. Kāinga tui, ʻi he ʻaho ni, tau ʻosi haʻu pē tautolu mei Tonga, tau ʻosi hoko pē tautolu ko e tokotaha Kalisitiane. Tau ʻilo pē ʻa Sīsū, ka ʻoku fiemaʻu ke tau hanga ʻo fakamoʻoniʻi ʻa Sīsū ʻi heʻetau ngaahi moʻui. ʻI he tōʻonga ʻetau lea, ʻi he anga ʻetau fakafeangai, ʻi he anga ʻetau feohi, ʻoku fiemaʻu pē ʻa Sīsū ia kiate kitautolu. Ko ia, kapau ʻoku teʻeki ke fakaafeʻi ʻa Sīsū ki loto ki hoʻo moʻui ke hoko ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui, ʻoku ou poleʻi koe he ʻaho ni, kāinga, ko ʻeku kupuʻi lotu ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻE ʻOtua, ʻoku ou fakaafeʻi ho lotolotonga kiate au he ʻaho ni. ʻOku ou femoʻuekina ʻalu ki he ngāue, ʻalu ki he ʻapi, ʻalu ki he ngāue fakafaifekau, ʻalu ki he ngaahi feituʻu kehekehe. Ka ko ʻeku meʻa muʻomuʻa ʻoku ou kole ki he ʻOtua, ʻE ʻOtua, ho Laumālie mo ho lotolotonga kiate au. ʻE Laumālie, ʻoku ou fakaafeʻi koe Laumālie ke pani makehe ʻeku moʻui pea ke nofoʻia ʻeku moʻui. Sīsū, ke ke hāʻele mai koe, hoko ko hoku ʻEiki mo hoku Fakamoʻui ʻi he ʻaho ni pea taʻengata. Pea u ʻalu ia ʻo fai ngāue, ʻikai ke kei tokanga pē kuo ʻosi ʻave hoku hala he ʻaho ni. Pe ko fē pē ha taimi, kuo ʻosi ʻave kia Sīsū ke ne hanga ʻo maluʻi au mo ne fakahaofi. Sio ki he taimi naʻa ku stroke ai, it take a long time. Some people take a year, 6 months, over 10, 2, 3 years, 5 years, 10 years. But I only took it for not more than 5 years. Ke u foki ʻo ngāue full time mai siasi, ke u foki ʻo kumi ʻo ngāue, ke support e family. Ko e lelei lahi ia ʻa e lotolotonga ʻo e ʻOtua ʻiate au, mo e lelei ia e faʻahinga tui ʻoku ou maʻu. ʻOku ou poleʻi kitautolu kāinga tui, kapau ʻoku ke fanongo mai he ʻaho ni, teʻeki ke tali ʻa Sīsū ke hoko ko e ʻEiki mo Fakamoʻui. Fakaafeʻi ʻa Sīsū ki loto ki hoʻo moʻui ke ne hoko ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui kiate koe mei he ʻaho ni ʻo taʻengata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻe tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki he ʻaho ni. Tau hoko leva ke tau fakakakato ʻetau polokalama ko ē he ʻaho ni. Ke tau hiva mai, kātaki pē kau hiva, teuteu mai, tau hiva mai foʻi hiva ko ia, ko e kolosi, ko e polepoleʻanga ia ʻetau moʻui. foki ʻaki, ka ke kau mai mo e fānau. Kimuʻa ke tau fakaʻosi, ʻoku ou kole atu pē, ko e taimi faingamālie eni, ko koe naʻa ʻi ai haʻo kiʻi flower, pe ko hoʻo meʻaʻofa, present leva he taimi ni ki he tafaʻaki ko ia ʻa Maka, ke fuʻu kelesi fakaʻosi. Present hoʻo flower, lay your flowers. Thank you. Atu pea ke tatala mai, ke malimali atu pea ke malimali mai, ke tapukeʻi mai, fiefia mo fakahā ʻi he taloni ʻo e langi. Tatalo atu pea ke tatala mai, ke malimali atu pea ke malimali mai, ke tapukeʻi mai, fiefia mo fakahā ʻi he taloni ʻo e langi. Tau ʻi hono matapā, fakakakato ʻene talaʻofa, ʻe leva ʻi hono hala koula, feohi pea mo e ʻOtua. Ko e selafimi ʻe ʻi ai, ke tatau ngā fakafetaʻi, tau hū he nofoʻa masani, ko e fiefia pē ʻi ai. Nofoʻa masani, ko e fiefia pē ʻi ai. ʻi he ʻaho ni neongo ko ʻetau fakamanatu ʻa e ʻaho naʻe ui ai ʻe he ʻOtua ʻa e tokoua ko eni pe ko e tamai ko eni. Tau ʻilo pē ko e mole ia ki he fāmili, ka ko e fakakoloa ia ki hēvani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e mole ʻi he fāmili, ka kuo ʻalu ʻo faifekau Tupou Toetuʻu ʻo hoko ko e fakafeʻao ʻi he ʻalofi ʻo e langi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai, ʻoku ou ʻamanaki lelei pē au ki he fakaiku e moʻui ʻa Tupou Toetuʻu, ʻoku taau ia pea mo hēvani. Ko e kolo kuo teuteu maʻa kinautolu ʻoku nau tali ʻa e ʻEiki. Ko ia, kole pē ke tau lotu fakaʻosi ʻi he ʻaho ni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo ʻaloʻofa, mau kei ʻoatu ai pē e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki he ʻAfiona, ʻo fakatatau mo hoʻo folofola te mau ʻoatu e fakafetaʻi ʻi he pongipongi, ʻi he hoʻatā, ʻi he efiafi, pea mei he ʻaho ni ʻo taʻengata. Te mau kei fakafetaʻia pē ʻa e ʻAfiona, hono taʻinga hoʻo ngāue lelei, hoʻo fai fakamoʻui mo hoʻo tauhi kiate kimautolu. Mau kei maʻu e mānava e moʻui, ʻoku mau lau ko e tāpuaki mo e fakakoloa ia kiate kimautolu. ʻOku mau fakamālō atu koeʻuhi ko e siʻi ngaahi feilaulau kotoa pē ʻi he ʻaho ni, ʻi he kāinga tui mo e fāmili ʻi he ʻaho ni, ʻi he tuku honau taimi ka nau lava mai ke mau kaungā kau fakataha ʻi hono fakamanatu ʻo e ʻaho ni ko e ʻaho mahuʻinga. Tāpuaki kiate kinautolu kotoa pē ʻoku siʻi fai feilaulau ʻi he foaki ʻo hangē ko ia ko e matalaʻiʻakau fakaʻofoʻofa, ko e ngaahi koloa fakaʻofoʻofa, fakafoki e tāpuaki mo e fakamonūʻia kiate kinautolu. ʻE ʻOtua, ʻoku mau lotu atu ke hokohoko pehē ai pē ʻOtua. Fakatuʻumaʻu e tui ʻiate kimautolu ko e kāinga ʻa e ʻAfiona. Tuku ʻOtua ke mau fanongo ʻi he ʻaho ni ki he ngāue fakaofo ʻa e ʻAfiona, hangē ko ē naʻa ke fai ki hoʻo fānau ki he kakai ʻIsileli, ke nau aʻa ʻi he kolosi ʻi he kauvai, ʻi he vaitafe Soatani, ki he kauvai ʻe taha ʻo e talaʻofa. Ko ʻemau lotu ia ʻOtua, fakamolemoleʻi kimautolu kapau ʻoku ʻi ai haʻamau ngaahi tōnounou. ʻOku mau fiemaʻu pē tāpuaki makehe ʻa e ʻAfiona ki heʻemau ngaahi moʻui. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko hoʻo fakatupu ʻe ʻOtua, ʻoku ʻalomālie pē ʻa natula, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Mau vakai ki he ulo lelei e laʻā, mau kei maʻemaʻa nava ʻi he ʻea lelei ʻOtua ʻoku ke foaki kiate kimautolu. Pea ʻoku mau fakamālō atu ki he ʻAfiona ko e ngaahi feilaulau kotoa pē ʻi he ʻaho ni. Malava ai e fatongia pea mo e ngafa ʻi he ʻaho ni. ʻOku mau lotu atu kiate koe Sihova, ke ke ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. ʻE Sihova, ke ke tāpuaki mai kiate kimautolu. ʻE Sihova, ke ke hangai fofonga mai kiate kimautolu. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa ke tuku mo kimautolu he ʻaho ni pea ʻo taʻe hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Fakatapu ki he faifekau. Fakatapu ki he fahu, pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau ʻi heni he ʻaho fakakoloa. ʻOku pehē ke fakafofonga atu e uitou, pehē ki he fānau, ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia. Ko e ʻuhinga ko hoʻomou lava mai he ʻaho ko eni. Neongo e lahi e moʻumoʻua ki he fāmili mo e fonua mo e siasi, ka mou lava mai ki he fakatangi naʻe fai atu. Ko e ʻuhinga ko e tāpuekina e maka ʻo e tamai ko eni. ʻOatu e fakamālō lahi. Fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko e koloa naʻe tuku ʻe he faifekau, hoko ko e tāpuaki kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Fakamālō atu. Ko e tuʻutuʻuni pē eni. Ko ʻene hili pē eni, ʻe ʻatā ke fai ha faitā mo e maka e tamai ko eni. Ka hili ia ʻoku fakaafeʻi atu e uitou mo e fānau. ʻI ai e foʻi pateta hamu. Mahalo te mou meʻa hifo pē ki he polokalama. ʻOku ʻi ai e hingoa e holo ʻoku fai ai. Fakaafeʻi kātoa moutolu. Mou lava ange ki ai ke tau maʻu meʻatokoni fakaʻosi ʻi he holo ko ia, ko e ʻuhinga ko e maka e tamai ko ia. Ko ia pē, leveleva malanga. Kole pē ki he kau hiva ke nau leveleva mai pē muʻa ki he hiva. Ke fatongia fānau mo e fanga mokopuna ʻi he fakataha. Mālō. meʻa lelei ke kau ʻi he siasi ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa lelei ke kau ʻi he siasi taʻengata ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa lelei ke kau ʻi he siasi ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa lelei ke kau ʻi he ʻaofinima ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa lelei ke kau ʻi he ʻaofinima taʻengata ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa lelei ke kau ʻi he ʻaofinima ʻo e ʻEiki. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ke ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e ilifia, ka ko e mālohi pea mo e ʻofa mo e fakapotopoto. ʻOku ʻikai ke ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e ilifia, ka ko e mālohi pea mo e ʻofa mo e fakapotopoto. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi. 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 ʻOku ʻikai ke ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e ilifia, ka ko e mālohi pea mo e ʻofa mo e fakapotopoto. ʻOku ʻikai ke ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e ilifia, ka ko e mālohi pea mo e ʻofa mo e fakapotopoto. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi, fakafetaʻi. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi, fakafetaʻi. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi, fakafetaʻi. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi, fakafetaʻi. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi. Hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. No more dying there. We are going to see the King. No more dying there. We are going to see the King. No more dying there. We are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. No more crying there. We are going to see the King. No more crying there. We are going to see the King. No more crying there. We are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. ʻA e taimi ke feʻiloaki mo ho kau ʻeiki. ʻOku vave mai ʻa e taimi ke feʻiloaki mo ho kau ʻeiki. ʻOku vave mai ʻa e taimi ke feʻiloaki mo ho kau ʻeiki. Hallelujah, hallelujah, feʻiloaki mo ho kau ʻeiki. Hello.